Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, khusus panitia yang masya Allah, dari Provinsi Sumatera Selatan, Pak Andika serta kawan-kawan. Ini acara yang luar biasa, sudah menginisiasi acara ini. Sekali lagi saya sudah minta kepada Pak Andika untuk benar-benar mengoptimalkan gerakan syiar sembelih halal ini, biar benar-benar kita bisa memastikan bahwa pelaksanaan penyembelihan hewan kurban, terutama di Kota Palembang, berjalan dengan baik dan benar sesuai dengan syariat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak. Dan kita juga punya alat, aku jelas, Pak. Saya paling risih, Pak, soal barang. Bukan ana cemekean, ana dak galak minjem-minjem, Pak. Setuo ini dak pacak dicincangke dengan tulang. Ini cuma spesialis untuk leher. Jangan nyingok barang macam ini dilantakke jadi tulang. Selesai kau. Ana mangkonyo paling rewel soal barang. Ana dak galak, sudah nyembelih, ana lap, ana simpen. Wong ni dak ado ngerti, nyingok tajem, nyingok bagus, dikapak-kapak bae di tulang. Woi, selesai, bos, sejuta beli setuo ini. Bukan minta bae ini, ya dak? Mak mano